Гьанже нилъеца рагӀи кьелин, диналъул вацал, рогъелда вугев къелдерил Аюб-хӀажиясе буго рагӀи. Имам буго дова вугев. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьабураб мажлис баракат бугеб, къабулаб мажлислъун букӀаги, росдада, жамагӀаталда баракатлъиялъе, хваразул мунагьал чурулеб сабаблъунги букӀаги, зияраталги къабул гьариги, гьанир данде гьарурал киналго алжаналъурги данде гьариги. Дида нужер имамас тӀадкъараб хасаб темаги букӀинчӀо. Цинги гьеб хасаб тема кьечӀеб мехалъ, дица хӀалкӀванагӀан къадаралъ хӀаракат бахъула гӀолохъабазе насихӀат гьабизе, гӀолохъабазе бичӀчӀи кьезе. Щайгурелъул, гӀолохъаби гьел руго нилъер букӀинесеб, гӀолохъаби лъикӀлъараб мехалъ, жамагӀатги лъикӀлъула, умматги лъикӀлъула, гӀолохъаби квешлъанани, жамагӀатги квешлъула, умматги квешлъула. Жакъа къоялъ, жакъа заманалъ нилъер сверухълъи чороклъун буго кутакалда. ГӀолохъабазе квешаб нухдасан инзе кумек гьабулел жалги гӀемерал руго. Гьелда тӀадеги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «الشباب شعبة من الجنون». ГӀолохъанлъи бугила гӀантлъиялъул цо гӀаркьел. Цоги риваят буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул: «يا معشر الشباب، اتقوا الشباب، فإنما الشباب جنون». Ле, гӀолохъабазул къокъаби, ле, гӀолохъаби, абулеб буго аварагас, нуж хӀинкъа гӀолохъанлъиялдаса, гӀолохъанлъи гӀантаб заман буго. Щай гъодин абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щайгурелъул, гӀолохъанаб заман буго гӀакълу жеги щвечӀеб заман, тӀубараб гӀакълу щвечӀеб заман. ГӀолохъанаб заман буго гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀеб заман. Щинаб жоялъе букӀине кколеб битӀараб къимат кьезе хӀалбихьи гьечӀеб. ГӀолохъанаб заманалъ цинги дуниялдехун гьетӀиги букӀуна, гӀемер-гӀемерал аниша, хьулаги рукӀуна, руччабаздехун, ясалаздехун гьетӀиги букӀуна, гьелъ инсанасухъа кколел гӀемерисел гъалатӀал, ошибкаби ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьанже сундулъ хвасарлъи бугеб, сундулъ дару бугеб абунани гӀолохъабазе. Цо хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀуна жиндир гьудуласул диналда, жиндир гьудуласул нухдасан вукӀуна инсан, нужеца лъикӀ балагье гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Гьеле дару аварагас абура, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гъо хвасарлъи. Гъоба гьитӀинаб къоясанал байбихьун, эбел-инсуца ургъел гьабе жидер лъималазул гьудул лъикӀав ккезе, гьудул лъикӀав тӀаса вищизе жидер лъималазе. Гьеб жо буго хӀакъаб жо, гьеб буго гӀумруялъул хӀалбихьиялъ ритӀухъ гьабураб жо. Щаклъи гьечӀеб жо буго гьеб. Гьудул лъикӀав вугонани, гӀадан лъикӀав вукӀуна. Бокьарав чияс жиндир лъималазул хӀакъикъат, жиндир лъималазул цинги бугеб хӀал, яги бокьани жиндирго живго щив чи кколевали лъазе бокьанани, инсанас жиндирго лъикӀав гурони къимат кьоларо, щайгурелъул инсанас жиндирго гӀайбал рихьуларелъул. ХӀакъикъаталда живгоги щивали лъазе, хӀакъикъаталда жиндир лъималги щалали лъазе, гъосул гьудуласухъ балагье. Гьеле гьев чи вуго мунги, гьеле гьев чи вуго дур лъималги. Гьеб ишкал гьечӀеб жо буго. Инсан вукӀуна гьудуласул диналда, нилъер мацӀалда абунани, гъолъе бищунго цӀакъ битӀун, бищунго цӀакъ бичӀчӀулеб къагӀидаялъ гъоб хӀадисалъе магӀна кьолеб аби буго гӀурусазул: «Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты». Дуца бице дида дур гьудул щив, дица мун щивали бицина. Гьеб жо тӀад ишкал гьечӀеб жо буго хӀалбихьараб, щайгурелъул гьудулзабилъун лъугьизе кканани кӀиго чи. Гьудулзабилъун лъугьунаро, гьудулзабилъун рукӀунаро ракӀал цолъичӀого. РакӀал цолъуларо кӀиявго чи цоцазул гӀамалазда тӀад рекъечӀого. ГӀамалалги тӀадги рекъана, ракӀалги цолъана, гьеб мехалъ букӀуна гъоб гьудуллъи. Гьанже, диналъул вацал, цо гьадинаб жоги бугоха жакъад, нилъ ругеб гуребги цоги батӀиябги буго дуниял. ГӀолохъабазда лъикӀ лъала гъоб. Гъолда абула гьазул мацӀалъ Виртуальный мир, гьаб интернетха, социальные сети, фейсбукал, ватсапал, чан руго батӀи-батӀиял группаби. Гьаб нилъеца бицараб гьудул тӀаса вищизе ккей лъикӀав, гьаб цояб гьаб дуниялда тӀаса вищизе лъикӀав, тӀаса вищизе кколев кинниги, гьелдасан дагь кӀвар гьечӀеб буго гьаб интернеталда жанив, гьаб социальный сетях гъоваги гьудул лъикӀав тӀаса вищизе ккей. Дуе гъова гьудул лъикӀав щонани, дуе гъовасдасан гӀемераб баракат щола, гӀемераб пайдаяб информация щола. Дур гъова гьудул лъикӀав гурев вугонани, гӀемераб баракат гьечӀолъиги дуе щола. Щайгу, щайгурелъул нилъеда лъала, гӀолохъабаз лъалелъул, духъе бачӀана пуланаб сообщение, бокьани гъоб цӀалулеб букӀа, бокьани гъоб гӀенеккулеб букӀа, видеоролик букӀа. Дуца гъоб ричӀичӀого гӀоларо, рагьичӀого гӀоларо дуца гъоб. Щайгурелъул гъобасул кӀвар бугеб сообщениеги букӀине бегьула. Чара гьечӀого дуца лъазе ккараб. РичӀула дуца гъоб, ричӀараб мехалъ гъоба чанги-чанги квешабги букӀуна, тухабги букӀуна. Гъодинаб тухаб жо бачӀараб мехалъ, видеороликха мисалалъе. Дуца гъоб балагьула, шайтӀан хӀалтӀула тӀад дуда. Мун толаро гъолъ балагьичӀого. Байбихьулас щвезегӀан, ахиралда щвезегӀан балагьичӀонаниги, цо ахир щибдай ккола, хӀасил щибдай ккола буго абун, шайтӀаналъ мун тӀамула балагьизе. Щайгурелъул, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, инсанасул чорхолъ шайтӀан хьвадула би хьвадулеб кинниги. ГьедигӀанги цӀакъ хьвадула инсанасул чорхолъ шайтӀан, цинги цӀалулеб бугони бераз цӀализе тӀамула мун, гӀенеккулеб гӀенеккизе тӀамула, балагьулеб балагьизе тӀамула, гъолъ толаро дуе санагӀат, гъоб жо буго дур гьудул лъикӀав гьечӀолъиялъ дуе щвараб баракат гьечӀолъи. ЛъикӀав гьудуласасан дуе гъоба гъодинаб сообщение бачӀунаро киданиги. Гьелъиналъ, вацал, гьелъулъги цо дагьаб кӀвар буссинабе гьеб интернеталда рукӀунел чагӀазха. ХӀаракат бахъе гьудул лъикӀав тӀаса вищизе, гьенив жанивги. Дуе бачӀана запрос, пуланав чи дур друзьях вукӀине бокьун бугин абун, балагье, цӀехе, кӀвахӀаллъичӀого вачӀанахъего ва къабул гьавичӀого, щив чи гъовалил лъазе балагье. Гьеб мехалъ гурого, гъосул друзьябазухъ балагье, гъовги гъодиналъидалги гъосул гьудулзабазда релълъарал. Гьелцинги гьеб жо буго кӀвар кьезе ккараб жо. Хадуб цоги гьебго бакӀалда гӀолохъаби кантӀизе бокьараб жо буго жакъа къоялъ опрос гьабураб мехалъ, бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун гьеб интернеталда жаниб мунагь гьабулеб бакӀлъун лъугьун буго кӀиго гӀаксияб жинсалда гьоркьоб бугеб общение, махӀрамиял гурел руччабаздехун васазулги общение, гьединго ясазулги общение. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ цо гьадинаб хӀадис бачизе бегьила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ман зана, зуния би агьлигьи». Щив чи вуниги жинца зина гьабун, жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина. ВатӀаго кӀуда мунагь гьабизе ккола, хӀадисалъул магӀна буго, дуца гьабураб жо дуда аскӀоги гьабула. Диналъул вацал, гӀолохъаби, нуж пуланай гӀадангун общаться гьарулеб мехалъ, нужеда лъай, нужеда кӀочон тоге, гьаб дуца гьабулеб жо дур яцалдаги, ясалдаги, лъадиялдаги аскӀо Аллагьас гьабизе тӀамула, дуца гьоб гьукъуларо. Аллагьас гьабичӀого тезе ккани гъов дур руччабазда аскӀо, мун вукӀине ккола чияразда аскӀо вацӀцӀадго. Гьеле гьелъие дару. Цоги хӀадисалда гъолъул риваят буго, жеги цоги батӀияб тӀаде жубараб: «Ман зана, зуния би агьлигьи, валав би хӀитӀани даригьи». Щив чи вугони жинца зина гьабун, жиндир агьлуялдаги гьабизе буго зина, гъозда зина гьабизе рес къачӀунани, рукъалъул къедалъул каратӀ гьабун, гьеб инжит гьабугецин тезе гьечӀо гъоб жо асда бецӀичӀого. Гьеб жо кантӀизе ккараб жо. Гьеб жо буго жинде кӀвар кьезе ккараб жо. Цинги гӀолохъабазе цоги насихӀат буго. Гъодинаб, мисалалъе, нужухъе бачӀана запрос пуланай гӀаданалъ. Цинги дун дур друзьях къабул гьайилан, амма запрос бачӀараб мехалъ, нужеда ракӀалде щва хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас абулеб буго: анкьго чи вуго, къиямасеб къоялъ гӀаршалъул гурони рагӀад гьечӀеб къоялъ, гӀаршалъул рагӀдукь вукӀине вугев. Гьездасан цояв абулев вуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, берцинай, насабги лъикӀай гӀаданалъ мун жиндихъего ахӀараб мехалъ, Аллагьасукьа хӀинкъун инчӀого чӀарав гӀолохъанчи вугила гьев цояв. Гьаб рагӀад абураб жоялъул магӀна гьаб роолил къоялъ нилъеда бичӀчӀулеб батила, хасго гьаб заманалда цӀалалги раларого. Гьаниб дуниялда нилъ лъутизе бакӀ букӀуна, рахчизе бакӀ букӀуна, шагьаралдаги букӀуна, вахъ цӀорозавизе кондиционер чанги жо буго. Доб къиямасеб къоялъ цохӀо гӀаршалъулгун рагӀад гьечӀеб мехалъ, тӀуризе цоги бакӀги гьечӀеб мехалъ, гьаб рагӀадалъул букӀине буго къимат, гьалда гъолъ цояв вуго гьев. Чияр гӀаданалъ цинги ахӀараб мехалъ, инчӀого Аллагьасда хӀинкъун, инчӀого чӀарав гӀолохъ чи. Гьелеб хӀадис ракӀалде щва духъе гъой пуланай гӀаданалъ запрос бачӀараб мехалъ. Нужеца абизе бегьула гьанже гьел пуланал имамзабазулги цинги, пуланал деберзабазулги ругогури дурузехъ руччабила абун. Гьадинаб жо букӀуна, диналъул вацал, дуда ракӀчӀун, цинги 100 проценталъ мун ракӀчӀарав ватанани, дица гьай дир друзьях вугей гӀаданалдехун къваригӀел гьечӀеб шаргӀалъ какараб жоги гьабиларо, дидасан хӀалкӀвараб мунфагӀат гьабила, дица гьелъие насихӀатги гьабила, диналъулги бицина. Гьеб батӀияб суал буго. Гурого, мун дудаго божулев ватичӀунани. Цинги дур рахъалъан кигӀан гъолъие насихӀаталги гьавулел руго дуца, амма цин гьоркьо-гьоркьоса тӀад нафс бергьун, шайтӀан бергьун, кколареб гъолъун общениеги гьабулеб буго, кӀалъайги гьабулеб буго, гьеб мехалъ дуда шаргӀалъ абула, шаргӀалъул правило къагӀида буго: «Даръул мафасид мукъаддамун гӀала жалбил масалихӀ». Пасалъи бугеб жо нахъ чӀвай цебе гьабула, цинги мунфагӀат бугеб жо гьабиялдасан. Духа кигӀан мунфагӀат лъугьунеб батананиги, кигӀан дуца гъолъие пайда гьабулеб батананиги, духа гъобасул шаргӀалъ беццулареб жо кколеб бугелъул, дуда шаргӀалъ абула жо те абуна. Гьеб буго шайтӀаналъул нух, 99 лъикӀлъи гьабизе тӀамула мун шайтӀаналъ, 100 абилелъулъ гъоркье рехизе вукӀине. Хадубги, цоги гьаб интернеталъ абураб жоялъулха нижеца ункъо рузманалда бицана гьалъулха. ДагӀба гьечӀо, ишкал гьечӀо, интернет лъикӀаб жо буго кигӀанги. НигӀмат буго кӀудияб. Амма заралги кӀудияб буго, гьелъ гӀалимзабаз лъун буго суал гьаб интернет абураб жо нигӀматищ кколеб, яги никъматищ кколебали? Никъматха нигӀматалъул гӀакс. Гьединаб суалги лъун буго гӀалимзабаз. Эцинги нилъ гьеб бакӀалда кутакалда цӀодорго рукӀине ккола. Цоги гьадинаб жо буго гӀолохъабазе цин кантӀизаризе бокьараб. ГӀадат билълъараб жо буго, интернеталда ругел чагӀазул, жодоца цинги цо пуланаб шаргӀалда жиб беццулареб, шаргӀалда какараб теха компания букӀа, кечӀ-бакъаналъулъ рукӀа, бахъулаго жо. Бахъизеги бахъун, гъоб сагӀат битӀула цогиясухъе балагьизе. Гъосги битӀула цогиясухъе балагьизе, гьагъадин уна гъоб цебеса цебе унеб букӀуна къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьанже гъолъул магӀна щиб кколеб бугеб? Гьагъав чияс жинца гьабураб мунагьалъе нугӀзал балагьулел руго къиямасеб къоялъ, гьав чияс гьаб мунагь гьабуна абун нугӀлъи гьабизе букӀине. Гьединал чагӀазасан цинги гьел чагӀи ккола жидеца гьабураб мунагь загьир гьабулел чагӀи. Гьезул хӀакъалъулъ аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Куллу уммати мугӀафа иллал мужагьирун». Дир умматалъул киналго тӀаса лъугьун тезе хьул буго, абулеб буго аварагас. Мунагь Аллагь тӀаса лъугьун тезе хьул буго, щал хутӀун, иллал мужагьирун, жодоца гьабураб мунагь загьир гьабулел чагӀи хутӀун. Гьел чагӀи кколего гъол чагӀи, гьеб бакӀалдаги кантӀун рукӀа, диналъул вацал, нужецаго бахараб жо бахула, бахичӀого толаро, компанияги бахула, кечӀ-бакъанги бахула. Заманалъ балагьизе букӀине, бахичӀого толаро, бахан щиб хабали бахун рукӀаха, ну, цебегӀаги щай гъоб битӀулеб? Дидаго хӀалбихьараб жо дица, мисалалъе, цо запрос кьураб мехалъ интернеталда пуланаб жо балагьизе, кьуна къелеб запрос. Гъоб бачӀуна къелдеда хурхараб кинабниги жо. Пуланав кочӀохъан вуго къелдерел, тӀоцебе букӀана просмотр гъорлъ гъоба жаниб. Цо кӀиго моцӀалъ кечӀ ахӀун хадуха, ва видеоролик бощун хаду. 1000, 2000. Цо заманалсан дирго къваригӀелалъ ваккана жеги гъоб кьуна запрос, гъоб бахун буго 28 000-алде. Дагьаб цевегӀан балагьана бахун буго 53 000-алда хадуялде. Нужеца хӀисабе кӀиго лъагӀел данде щвечӀо гьаб жоялъ. 53 000 чияс балагьун буго гьаб жо, гъолъул мунагь лъие бугеб, гьаб интернеталда рехарав чиясе буго, гъоб лъурав чиясе буго. Гьеб бакӀалда цӀодорго рукӀа гъоз цо тӀаса цо кӀварго гьечӀого толеб буго гъоб. Гьагъавго щинав чияс нугӀлъиги гьабила, дуца гьаб мунагь гьабун абун къиямасеб къоялъ дуе. Цинги гьагъавщинав чиясул мунагьги дуде буго, щайгурелъул дуцалъидал гъоб рехараб интернеталде балагьизе букӀине. Эл, хӀакъикъаталда, диналъул вацал, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб, нилъ жинде кантӀизе ккараб жо буго гьеб интернет абураб жо. Жакъа нилъ гӀемер чи кантӀулареб. Гьеб гьаниб бицун бахунаро кинабго. Бицаралда гӀамал гьабизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.